Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hala ni Manong, kaslada samsamantong na. Ay nawaw. Amum ka diti kata sa winti samsamantong sika, ha? Wen Manong, anya ti awag mo iti umis-isam nga awan gap-gapo na. Adda samsamantong na. Anya man ang tiawag mo iti tao nga agmay-may sakit umis-isam. Di siyempre adda samsamantong na. Kasta ka itay Manong. Idi umunagak itay, nasiputak nga umis-isam ka, katagmay-may sakam at ditay salas. Sasawumay. Umis-isima kaya. Ay nawaw. Iti aglas-lastog Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rutis isamam itay, tapno saan ko nga ibaga nga dasamsamantong mo? Anya nga tati ibagak iti da ito nga ubing. Uy! Agsaw ka ah! Apay nga di ka agsaw? Awan ti may sungbat mo, saan ka di? Nakitak ngamin. Di takan sa mantong. Sinalbag. Na may sanak na dyan nga ubing. Nasiputan na din nga umis-isan. Adda nga min nalagip ko kahit. Ay nawaw. Oh, apay akudkudkudem ta ulam. Kaslada, pakasurunam. Awan. Ni ngamin lin itay. Na may sanak. Namaysaan. Namaysaan na ka, ti may salaan nga ubeng. Ay na. Kas dyan na day dyan nga ubing. Kasla, bakit ngagpampanunot? Ay nawaw. Pag ko naamat, Saan yun nga moin? Ang mga no isupay ti ayunan nyo. Ay, kwartayo man. Ada pa panak. pagalaak nga iti kwartak. Sanak ba't nga agsuswil daw, ay nawaw. Kino naglako kayon sa iti dingwain. Adda na nga ramatak, anak kaw. Ah. Mapanam nga minaya. Nakasukat ka, Mat. Amok ti papanam, Manong. Na, sa dino ko ma. Nangag ko iti tinagsaritaan nyo kanita Ramon, akaduan na kaamapan agaram. Ni. Apa yung makibibiyang ka ita saritahan na kita danakam na, ah? Adda ka din hakam mo, Manong? Apa iti panagkunam awan? Ah? Nalipatam ka din dyan may papan iti samantong, Manong? Ay, di ka man ubing. Intun ko, di ka ikan iti kwartam, sika. Ala. Adayamat kwartam. Kinangag ko adumaw dawat ka iti kwarta ka ni Nanang. Naata na si putam pay? Adan to kwartak, ure makitam. Ipakitam nga ta kanyak no adan to kwartam, Manong. Naa. Masiguradok nga ilumang monto tapno sa anak adumawat. Ay nawaw. Imbag ta nagranatay ti sangot ti Tianggay, Orlandaw. Ay nawaw. Ay, kaduan na ka day. Ijay bagbagak apapananda, manaw. Ay wala. Kakaiso na saan ko pa ganam ammo ti bagbagam abalasang. Inton madamdaman to. Imbagam ka din tirik nami, iti bagbagam abalasang. Saan pa'y nga raw? May mayat no adda ka, ta naturturid ka amang ibaga. Kaya't mo asawain, siyak ti mangarang parakin ka. Ay nawaw. May kami man pumasyar, adeng. Awan mo ti pagpasyaran dito ibalay mi, Manong. Sarong karanda ka ti kayat ko asawan.
Kasta Manong, lawlawagam tapno nalawag. Una, nalawag akas kalawag ti inay. Babaros kami. Nga umay agunnoy itinapintas adayag akas ken ka ading napintas. Ay, Manong ko nagwapo. Nakaadukan. Ngam takaduan di na pa'y inungap tingiwat na. Ha? Ay urayam ading kaw. Madamtama ka agsuya abday ta. Haha. Mas daaw kantaw ta naglawag ayam tingiwat na. Ay nawaw. Ay, sasawa mo analawat tingiwat ka manang. San mo't analawa tingiwat na Manong? Ay nawaw. Kung kunaklag da jay tapno agsaw. Nusan ko ngayon baga ay saan agsaw. Ah, kasta ka di Manong. Oh, apaya kasta tarupam. Kaslada kasurun mo ay nawaw. Kasano? Imbaga ki din ni Manong Ramon adakkel tingiwat kaw. Iti pa'y masangwanan ti balasang apagdatunak ko ma. Ay nawaw. Anya? Nay, tapay nga imbaga na dayta. Yakman na mo iti dayja tao. Nabay na anak pa ay. Apay kumaamabainan ka kat saan matapod now. Ngay na, dyan lang nagtagtagar ti mabayinak kahit. Kasi ka timbaganan. Apay nga, grungrungit ka iti sangaw, si Kalin. Da ka di samsamantong mau? Kita tingiwat mo nagpay sa adakkel Manong. Na, kita niya tinakita. Dakkel ka day? No, nga ka, mabalin adakkel. Ngam no ka basit Manong. Apay nga rod arong-rungi itam. Saan nga tanga agkurso nada ni Mang Ramon iti ar-armam? Iso nga imbaga na ti kasjay Manong? Ubingan ka. Nangagmaw ti saritaan may. Ay nawaw. Inyarasas mo kumaa Manong tapno saan ko anang nagkisaritaan niyo. Ay, inton maminsan. Di mo dengdenggan ti saritaan mi nalawag. Inton maminsan Manong. No, aday bagam kaninanang asaan arumbang amangag ko. Ibagam tarumwarak wan. Nalawag. Na Ay, nagado arason mau. Anya ka di tinaganti balasang akursonada Manong. Ni apay manan. Anya manan ti pakasaknam, Ay, di ka di agnagan iti Claudine Manong. Na. Kasano manin nga mau? Nakakitam ko na. Iso adam damagag. Tada nakitak akinakuyog ni Manong Ramon ket inawagan ng iti Claudine. Kaano? Aguri ka man. Sa dinaw. Saan mo apalawang tingiwat mo Kan saan anagado asaludsud mo? Sungbatam ti saludsud ko. Nakakitaam ka dakwada. Ijay dalan Manong, magmagnada. Napananda. Tsaka mo Saan kumat adinamag? Ay nawaw. No kayat mo, amaamuan, diing kadamagan. Ay, napananda nga ta. Ay, sinalbag. Naspaksamot ti raya-raya. Ayan tinaspak araya-raya Manong. Ay, panawan naman ditoy. Nagadwa pang panunutan. Ti aramidag tapno kayat ni Manang Claudine ni Manong ko ay nawaw. Oh, anya ti pampanunutam. Kaslamot naunag. Ay, talaga naunag tasan ko makali nanang. Anya, ay sika nga ubing. Awan lat di mo masasaw. Pudno ti bagbagak nanang. Adda kayat ko nga aramidan. Nasayat ka di day ta pampanunutam munaw saan. Nasayat, mamayat ti banagan na. Ngam numadi ti banagan na, di madimat lang nanang. Ay na, di nakman paglulukwan si Kalin. Ay nawaw, di nakmat nga rod isturbuan ananang, tanapatag ti pampanunutan. Manong,
Apay armak no jak kayat. Sige nga, Rod. Tulungan ka tapno agbalin amanang ko ni Manang Claudine. Ay nawaw. Anya aramidang may. Apay nga adamaga Manong. Ah? Saan ko pa niya ibagbaga Ibagak to no mayat ti resulta na. Nay, ang mga no pakaisagmakan day ta Nay. Apay ko maapakay sagmakan. Ay, Ay, ay. nawaw. Di ka agar arame, di ti jak kayat sika. Ni Manang Claudine ti masabat ko iti dalan. Ay, amukon ti aramidak. Nagpintas nga ubing. Nagmayatan ti isam mo? Anya tinagan mo? Ay, siyak nilin, Manang. Nagpintas ka mutten, Manang. Nakaayat ka nga ubing. Ada ka di ibagam? Ay, adala ang damagak, Manang. O, anya ka di dayjay? Tatang mo ka di ti kaduam idi kalman? Asino tidakda ka matam? Kaduak nga? Ada nga mindangag ko nga imbaga tinakakita kada kayo. Tatang mo ka no ti kaduam? Agpaiso ka di? Ay, awan mat ti tatang ko dito tada na panan na. Apay ka di? Kunaklakit din no tatang mo ti kaduam? Saan kayo ngamin nga agbagay? Pag kunahamasan kami nga agbagay. Lakay nga minan. No aglabas pa iti sumagmamano atawan. Santon ama kapag na, idinto ta si kakat ubing kapay. Kibkibinam tukit din no saan ama kapag na manang. Ay, saan Ay Lain, kasla sa bali ti rungiit mo Masiguradok asaan akayat ni Manang Claudine ni Manong Ramon. Pagkunaam. Basta, maban mo pa Sharon. Saan mo ako'y kuyugan ni Manong Ramon Agmay-may saka, no kaya't mong awan ka inagaw mo, ay nawaw. Anya tinaramid mo? Saan mon adamagan? Ibagak tuken ka, inton mayat tibanagan na. Mabalin ka din nga awisan ka nga agpasyarmanan, Claudine. Ladingitak Manong, jakon kaya. Ay nawaw. Apay nay. Mangkita ka niti sa bali Manong. Saan ta nga agbagay? Ubingak unay para kada kayo. Jak kayat nga ibagada asikat ti tatang ko. Anya, tatang. Ay sos. Sige Manong tada papanak. Saan kayon nga umay sumarungkar dito'y balay? Kayat mo asawan binasted na kaon. Ladingitak Manong. Ay. Ngamday tatipod no. Claudine, ibagam amang rabrabak kalaang adeng. Sa anak amang rabrabak Manong. Adyos. Mabalinti umay sumarong ka radeng? Ay, mabalin lang ta Manong. Imbagtawan kadwam. Kastoy nay. Kinaduan nak lang hindi na Manong Ramon. Isuak kadwak hindi nga may simarongkar. Kayat mo asawan. Sikat tinagpakadwakan ko na. Uwan ading. Sana imbaga kimuyog ka kanulaang kan ko na. Anya? Siyak tinangayap kan ko na. Tama ba inak nga agmay-may sa nga umay. Angam, adan samot panggap na kan ka. Iso jakon ipalobos nga agkuyog kami pa nga umay dito'y balayaw. Nakaamirisak matiti sa ulang ti maysa nga ubing. Ubing masirib talino katan na tinakulaapan amatak. Anyat kahit mo asawan? Pudno ti imbaga ti maysa nga ubing. Ano lumakay to ni Manong Ramon, ubing akpay. Saan kami nga agbagay? Husto ti imbaga ti ubing.
Mayat samat ti aldaw ti manong ko ita ay nawaw. Ay, kinasawom ka din ni Claudine? Madi ka di tinaramid ko manong. Kaya mayat Ada magayam laing mau. Ay nawaw. Saan aga po taubingak katawan masipsiputak manong. Wen mamati akon ken ka. Managsipot ka talaga. Ni manong ramon ti masabat ko iti dalan. Agdiwar-diwar matamagmag na. Apay ka diya, kita hendak sih ka nga ubay. Ala, agpay sugayam tinangag ko, adi nakakano kayat ti babae, tanaglaing kayo kanong agbartag. Pudno ka di mamartag kayo, manong? Ay, ito lang, naginumak. Sana nabartag. Anya ti awag yo iti agdiwar-diwar amagmag na, saan aya anak kainom? Anya pa kayo no, nabartag. Oh. Da kayo matlang tinangibaga anabartag, tinakainom adiwar-diwar ti pagnana. Aya. Kasta kayo ita, manong. Sige, dita kayon. Ay, sinalpag. Sino na dyan nga ubeng? Na may sana ka. Nawaw. Bagta nasabat ka. Kaya't mau, tain tapasyaran ni Claudine. Sanay, tamakawaya sa kamapan. Manong Ramon, ang mga no ibagam tumanan, adakkel tingiwat kau. Kaya't mo asawan timurod kan. Wen naman ti pamanek na, kat kayan ayat ko ni Claudine. Anya, kayan ayat mau. Agur urno nga, kiti ati aramatin mi ngagkalay sa. Umay kan tau. Kayan ayat mo matgaya man ni Claudine, anak, ay nawaw. Ay kayo nanang. Nalibtak ti anak yaw. Tapno mako na anaalibtak ka. Ingka agbirok iti trabahom. Tapno adan to pang biyag mo iti pamilyam. Ay nawaw, kasta ti tao ama nagsipot. Saan laeng nga iti sao, no di kat pati iti aramed. Ay nawaw. Ay nawaw! Pudno launay ti kinuna ni nanang mo. Di ka sumanao no nakurang met ti aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.